Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбырты Нӕубон эфиры. Президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы ис Хъӕрӕсе-Черкесы. Хорз уавӕртӕ ис республикӕты хсӕн ӕмгуыстадӕн. Физкультурӕйы уроктӕ бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл уадзын. Республикӕйы скъолатӕн ӕлхӕд ӕрцыд спортивон инвентарь. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ бӕрӕг кодтой ахуырадон уагдӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады системӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ис Хъӕрӕсе-Черкесы. Ацы республикӕйы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовы фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Президент хайад исы Хъӕрӕсе-Черкесы республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн цытджын мадзӕлтты. Президент Гаглойты Алан, Хъӕрӕсе-Черкесы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезов ӕмӕ Абхазы президент Аслан Бжания иумӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Хъайтарты аллеяйы ӕнусон арты раз. Гаглойты Алан ӕмӕ Рашид Темрезовы дывӕрсон фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд базарадон-экономикон ӕмӕ зонадон-культурон фадгуыты ӕмгуыстадыл. Спасибо, что в такое важное событие для нашей республики, вековой юбилей, и вы сегодня вместе с нами встречаете этот праздник. Народ Южной Осетии помнит и ваше содействие, ту помощь, которую и руководство республики, и жители республики оказали народу Южной Осетии. Нам очень приятно вместе с вами разделять сегодняшний праздник, поздравить наших братьев, жителей Карачаева-Черкесии. Мы видим, что республика идет вперед. Вот здесь все практически очень красиво. И я думаю, что в ближайшее время мы будем свидетелями таких новых достижений, будем радоваться дальше вместе с вами. Пользуясь случаем, частичку Южной Осетии, здесь у нас гора Джермух, святое место, люди туда. Ну, не каждый может туда добраться, но кто добирается, всегда чувствует по жизни, что его оберегает, помогает. Так что Спасибо большое. Если можно, да. Спасибо. Да, вместе. Да. Президент Гаглойты Аланы указмӕ гӕсгӕ ахуырады министрӕй нысангонд ӕрцыд Джиоты Арианна. Ноджы ма иу указӕй та йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд ахуырады министр Гасситы Натали. Ахуыры азы райдианы размӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрад бӕрӕг кодта ахуырадон уагдӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕйы уавӕр. Ногарӕзт скъолатӕ ӕххӕст сты зынгсирвӕзты ныхмӕ нормӕтӕм гӕсгӕ. Иннӕ скъолатӕй та бирӕтӕ рабӕрӕг фӕткхалӕн цаутӕ. Хуссар Ирыстоны фӕндзай ӕхсӕз иумиаг ахуырадон уагдоны ног ахуыры азы райдианы хӕдразмӕ басгӕрст ӕрцыдысты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады тыххӕй. Ахӕм басгӕрстытӕ уагъд фӕцӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ сӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕуадзы аз дыууӕ хатты ног ахуыры азы райдианы размӕ ӕмӕ декабры мӕйы. Нарушения везде имеются. Основными нарушениями остаются автоматическая пожарная сигнализация и оповещение людей о пожаре, системы наружного и внутреннего водопроводов. Басгӕрстытӕ уагъд цыдысты дыууын дыккӕгӕм августӕй дыккӕгӕм сентябрмӕ. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты сӕрмагонд акттӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ. Ведомствӕйы куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт скъолаты дӕр проблемӕ у, уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы адӕмӕн чи хъусын кӕна, ахӕм автоматон зынгсирвӕзты фӕдыл сигнализаци кӕй нӕй, уый. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы эвакуацийы рӕстӕджы ацӕуӕнтӕм. Скъолатӕй бирӕты ацы хъуыддаг у проблемон. В любом учреждении он должен присутствовать. И есть несколько школ, в которых они выявлены, ну, они не были раньше сделаны, эти выходы. Это, допустим, школа номер 10 города Цхинвал, в Кром средней школе, Цхинвальской средней школы. Вот. Серьезно нуждаются в ремонте, так как они очень ветхие сооружения. Это также остается 10-я школа, 2-я школа, Цхинвальская и в Наурском районе Алхашин. Бирӕ скъолаты сигнализаци ӕппындӕр нӕй. Кӕд Цхинвалы алы скъолайы дӕр ӕвӕрд ӕрцыд, уӕддӕр алы ран нӕ кусы. Ӕрмӕст ногарӕзт скъолатӕ сты ифтонг ӕппӕтӕй дӕр ӕмӕ дзуапп дӕттынц зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕн. Афтӕ ма иуӕй-иу ахуырадон уагдӕтты нӕй зынгхуыссын кӕныны фыццаградон фӕрӕзтӕ, кӕннод та хуымӕтӕг ифтонгад дӕр. В школах районов отсутствует пожарная сигнализация. Вот. Вследствие чего всем руководителям данных учреждений образовательных были выданы предписания, составлены соответствующие акты и подготавливается письмо в Министерство образования и в правительство, чтобы как можно раньше были выделены финансовые средства на обеспечение вот этих, на устранение вот этих недостатков. Зынгсирвӕзты фӕдыл сигнализацийы хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕныны тыххӕй скъолайы къухдариуӕгадӕн рӕстӕг лӕвӕрд цӕуы афӕдз. Зынгсирвӕзт ахуыссын кӕныны тыххӕй фыццаградон фӕрӕзтӕ самал кӕныны тыххӕй та ӕртӕ мӕйы. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕ. Уый фӕлгӕтты та спортивон инвентар ӕлхӕд ӕрцыд ахуырадон уагдӕттӕн. Уый фадат ратдзӕн скъолаты физикон хъомылады уроктӕ бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл уадзынӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл программӕйы фӕлгӕтты ахуырадон уагдӕттӕн ӕлхӕд ӕрцыд спортивон инвентары иу парти. Программӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма сын сӕххӕст кӕнинаг баззад цалдӕр пункты. Скъолатӕ спортивон инвентарӕй ифтонг цыдысты цалдӕр азы дӕргъы. Инвентар ӕлхӕд цыд горӕттӕ ӕмӕ районты скъолаты домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Портитӕ, гимнастикӕ, архайӕн дзаумӕттӕ, шахмӕттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ, ӕдӕппӕт 40 хуызӕй фылдӕр. Каждый год уделялось внимание определенному району. В данном году, в этом году, значит, у нас партийным инвентарем оснащались образовательные учреждения Ленингорского и Цхинвальского районов. Скъолайы спортивон залы ахуыргӕнинӕгты цайдагъ кӕнынц физикон хъомыладыл. Уым бындур ӕвӕрд ӕрцӕуы царды ӕнӕниз хуызӕн. Уыимӕ иумӕ ма хынцын хъӕуы сывӕллӕтты хицӕн миниуджытӕ ӕмӕ цымыдистӕ. Ацы домӕнтӕ хынцгӕйӕ арӕзт ӕрцӕуы спортивон инвентары номхыгъд дӕр. Лолоты Аслан ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ спортивон инвентар ӕлхӕд ӕрцӕуы сывӕллӕтты кар ӕмӕ физикон цӕттӕдзинад хынцгӕйӕ. В пример приведу, к слову, Пекарскую школу. Ну, то есть школа сама она малокомплектная, соответственно, нету спортивного зала, но тем не менее уроки физической культуры для детей должны проходить. То есть, чтобы, ну, эти уроки должным образом состоялись. То есть так, такую, скажем так, возможность мы им предоставили на сегодняшний день. В целом понимаем, что программа, в принципе, реализована полностью, но позиции, которые все-таки в дальнейшем должны быть дооснащены, они остались. Ну, данный вопрос нами, соответственно, будет прорабатываться в дальнейшем тоже. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад ма ноджыдӕр фӕнд кӕны азы кӕронмӕ ма цалдӕр скъолайы спортивон инвентарӕй сифтонг кӕнын. Ацы программӕйӕн йӕ сӕйраг нысан у гӕнӕн уӕвгӕйӕ фылдӕр сывӕллӕтты физикон хъомыладыл цайдагъ кӕнын ӕмӕ сын ӕй бауарзын кӕнын. Чысиаты Динара, Плиты Яна, Хъоцыты Алыксандр, Коцыты Рауль, информацион рауагъд Абон. Райсом 8 сентябры Театралон фӕзуаты боны 4 сахат ӕмӕ 30 минутыл уагъд ӕрцӕудзӕн митинг Цоциты Алан Резойы фырты амӕлӕты охыл. Цоциты Алан уыд адӕмон ныхасы лидер, историон зонӕдты доктор ӕмӕ бирӕ зонадон куыстыты автор. Фарн уӕм базурӕд, хорз адӕм, ӕмӕ сӕрыгасӕй миназтӕ фӕцӕрут хӕдбар Ирыстоны. Дард бӕсты, Германы, Майрӕм ӕмӕ дыууын цыппӕрӕмы фӕзиан Чочиты Алан. Чочиты Резойы фырт Алан Хуссар Ирыстоны паддзахады идеолог ӕмӕ мах республикӕйы бындурвӕрӕг, политикон бындурвӕрӕг. Чочиты Алан стыр зонады кусӕг ӕмӕ архайӕг Нартиадӕйы ӕмӕ аланты идеологийы арфӕй сгарӕг ӕмӕ иртасӕг. Чочиты Алан стыр спорты ахуыргӕнӕг, стыр ӕнтыстытӕ бирӕ къабӕзты. Ацы лӕгӕн Йӕ рухс ном аргӕйӕ мах тымбыл кӕнӕм йӕ уарзон театры фӕзы сом сыппӕрӕмы фонджырдӕгыл. Уӕ хорзӕхӕй, хорз адӕм, фӕстаг лӕггӕдтӕ скӕнӕм Чочиты Аланӕн. 10 азӕй фылдӕр Знауыры районы нуазыны донӕй ифтонг цӕуы Бухары комы донӕмбырдгӕнӕнӕй. Фӕлӕ доны хаххы хӕтӕлтӕ быронӕй кӕй байдзаг сты, уый аххосӕй доны ӕлхъывдад ӕрныллӕг. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй дон сыгъдӕггонд нӕ цӕуы. Сывзӕргӕ проблемӕ фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Бухары комӕй Знауырмӕ цы донӕмбырдгӕнӕн ис, уый нуазыны донӕй ифтонг кӕны Знауыры поселочы ӕмӕ ма йӕм ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдон иууылдӕр. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2021 азы. Фӕлӕ доны хӕтӕлтӕ байдзаг сты алыхуызон бырон ӕмӕ змисӕй, уый фӕстиуӕгӕн доны тых фӕлӕмӕгъдӕр. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ аххосаг у доны хӕтӕлты арӕзтады рӕстӕджы рӕдыдтытӕ уагъд кӕй ӕрцыд, уый. Банысан кодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Доны хӕтӕлыл сыгъдӕггӕнӕн ифтонгад ӕвӕрд кӕй не рцыд, уый фӕстиуӕгӕн бассейнмӕ цы дон цӕуы, уый нӕ сыгъдӕг кӕны ӕмӕ цӕрджытӕ исынц змӕст дон. Трубатуровин раст нӕу. Дон сыгъдӕг кӕны бассейнмӕ. Мӕ хъуамӕ ӕртымбыла бассейн, йӕ чъизи сӕуа дӕлӕмӕ, ӕмӕ йӕ сыгъдӕг кӕсуйтӕ йӕ сӕрты хъуамӕ кӕла. Адонӕн та сӕ трубатӕ лӕнч прямо бынийӕ. Дон куыд сӕфта бынийӕ, лами песок сӕвы. Фӕнды афтӕ, цӕмӕй йӕ куыд ӕмбӕлы стандарттӕм гӕсгӕ афтӕ саразӕм. Доны хӕтӕлыл проблемӕ аиуварс кӕныны тыххӕй финансон ӕххуысы фӕдыл районы администрацийы къухдариуӕгад бахатыд хицауадмӕ. Фӕнд кӕнынц бассейны сӕрмагонд ифтонгад сывӕрын, цӕмӕй дон сыгъдӕг цӕуа. Нырма уал та бассейны бын сыгъдӕг кӕнынц къухӕй. Мерчи бассейнтӕ асадосните все фильтртӕ Мен ам стыр дурашан байдам, мен аш бассейнтӕ дӕр ласын байдам. Мен ам дамбатӕ сӕвӕр донӕн йӕ течеле иннӕрдӕм хъӕуы аппарын. Донӕмбырдгӕнӕны цӕмӕй ӕппынӕдзухӕй хъахъхъӕнджытӕ уа, уымӕн дзы уавӕртӕ нӕй. Афтӕмӕй та уыдон сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй сӕ хъус дарой бассейнмӕ ӕмӕ дзы зиан чи ракӕна, ахӕм мацы ныххауа уымӕ. Любое время дӕр ам чидӕр ӕрбасӕвджы, сараджы, куы ничи зоны, шо бахизӕд. Фӕлӕ хъом охраник ам. Ныфс нӕй, нӕ нӕ хицауадӕй, Алан Эдуардовичӕй, рунӕм фӕкӕсджери мӕ нӕ районы, ашы доны хъуыддаг скуыдджаг ӕрсӕвджи. Зымӕджы ӕмӕ къӕвдабонтӕ куы ахӕссы, уӕд бассейнмӕ ссӕуын дӕр ӕнцонвадат нӕу. Фӕлӕ ныр рагон проблемӕ скъуыддзаг цӕуы, аразынц фӕндаг, йӕ дӕргъ 3 километр кӕмӕн у, ахӕм. 3 боны кусӕм ӕмӕ лӕччӕгӕн йохӕм бохъавджы сӕмӕй нын кӕронмӕ бохатчон фӕндаг уарӕзт ӕрцӕуы. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны, цӕмӕй донӕмбырдгӕнӕнмӕ электроэнерги дӕр бауадзой. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Ирина Гогинова, информацион рауагъд «Абон». Абон райдыдтой Джеры Уастырджийы кувӕн бонтӕ. Ацы бӕрӕгбон зындгонд у куыд Ирыстоны, афтӕ ма уымӕн ӕддейӕ дӕр. Джеры Уастырджимӕ хатынц, цӕмӕй сын баххуыс кӕна сӕ низтӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ фесафынӕн. Ӕмӕ кӕд раздӕр адӕм дзуары бын нымддӕр уыдысты, уӕд ныр та кувӕндоны сӕ фӕстӕ ныууадзынц алыхуызон бырӕттӕ ӕмӕ сӕ дымгӕ байтауы алы къуымты. Уый тыххӕй аргъуаны кусджытӕ хатынц, цӕмӕй куывдуаты чи ссӕуы, уыдон сӕ фӕстӕ ӕфснайгӕ дӕр кӕной. Джеры дзуар у Ирыстоны иуыл рӕсугъддӕр ӕмӕ кадджындӕр сыгъдӕг бынӕттӕй сӕ иу. Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбоны рӕстӕджы ардӕм ӕрцӕуынц цӕрджытӕ Ирыстоны алы къуымтӕй. Хуыцаубонӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны райдыдтой Джеры Уастырджийы кувӕн бонтӕ. Ахӕсдзысты суанг ноябры мӕймӕ. Ацы рӕстӕджы Джеры дзуармӕ ссӕуынц мингай цӕрджытӕ, суанг Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Ирӕй дӕр. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ схӕссынц ӕртӕ уӕливыхы, кусарты хай, нозт ӕмӕ бакувынц зӕды хаймӕ. Фӕлӕ сӕ уый фӕстӕ алчи йӕ фӕстӕ нӕ бафснайы, уымӕ гӕсгӕ дзы ӕрӕмбырд вӕййы бирӕ бырон. Мӕ фӕнды бохоты куыссӕн бойдам, куы бойдам, куы фӕбодын бойдам чода. Вӕд шамай вафаста цъус лимотын дарой, май шамай вафаста фснайдер шао. Фылдӕр мӕ бохотын фӕнды ушодам мӕ кӕсытӕ, валама стулта слосын бойдонч. Алиаджы фӕзуоти, мӕ стулта сывӕрын бойдонч. Мӕ ну афтӕ нӕ журин, что ца борайны божы бойдонч, фӕлӕ чи кӕм салфетка роскафын бойдон, кӕм дзы телефон роскафын бойдон, мӕ фӕсфӕдты баззайын бойдонч. Мӕ курӕг дӕн, мӕ просто шамӕ озилат, мӕ ца фӕстӕмӕ ӕрӕмбырд кӕнӕд. Иннӕ тыххӕй та мӕ фӕнды бахатын, бӕниаджы суадон ис, мӕ суадоны мидӕг чи лимонадтӕ нывӕрын бойдон, чи арбузтӕ нывӕрын бойдон, мӕ ӕндӕр телефонтӕ баззайын бойдон суадоны мидӕг. Маица уыдон дӕр курӕг дӕн, маица сӕмӕй рохснӕ, мӕ кӕрӕдзимӕ сӕмӕй фӕкӕсӕм. Дзуары бахизӕны, къӕдзӕхыл ӕмбырды сӕрмӕ, зайы рагон бӕлас. Уырнынадмӕ гӕсгӕ йын куывддонтӕ йӕ къалиутыл ӕртӕ ӕлхынцъӕй бабӕттынц лентӕтӕ, сӕрбӕттӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бакувынц, цӕмӕй сыхӕстой сӕ фӕндтӕ ӕмӕ сын зӕды цӕст бауарза амонд ӕмӕ хӕрзиуджытӕ. Джеры Уастырджийы бардуагӕй нал дӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ӕвӕрынц стыр ныфс. Йӕ бынатмӕ йын скӕнынц уӕззау рынчынты ӕмӕ бакувынц, цӕмӕй сын сӕ низтӕ ӕмӕ сӕ зынтӕ фӕсура. Сӕмбӕлдӕн нӕ бийнонти туххӕй, нӕ хъӕболти туххӕй, цӕмӕй сӕ бафӕдзӕхсӕн, нӕ фидбилиз уй, нӕ низ уй, нӕ маст уй, Иристон дӕр сабырдзийнадӕ адӕмти кӕрӕдзи уарзуй. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарун, кӕд адӕмӕ усси дӕр уорднӕ мӕм ковунмӕ сӕунцӕ. Ӕнӕуи дӕр хъуамӕ уырна йӕ быны гыццыл нӕгъдауджынӕдтӕ куы аразӕм, ӕвзӕрдзинӕдты куы аразӕм, мусорджы куы кӕнӕм, уӕд уый дӕр уырны уый дӕр уыны зор. Ма сӕмӕ афтӕ ма кӕнӕм, сӕмӕ афтӕ ма кӕнӕм, мӕн йӕ быны встречала. Цӕмӕй дзуары алфӕмбылатӕ сыгъдӕгӕй баззайой, уый тыххӕй алчидӕр хъуамӕ йӕ фӕстӕ ӕфснайа. Бырон кӕм калой, уый тыххӕй та дзуары кӕртӕй чысыл дарддӕр сӕрмагондӕй ӕвӕрд ӕрцыд брондӕттӕ. Нӕ дзуӕртты алыварс ӕфснайд ӕмӕ сыгъдӕг куы дарӕм, уӕд уымӕй ӕвдисӕм нӕ удварн, кӕрӕдзийӕн кӕй кад кӕнӕм ӕмӕ нӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ ӕгъдау рох кӕй не сты, уый. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Ирина Гогинова, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы уагъд ӕрцыд концерт. Уый бацӕттӕгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы нӕ республикӕйы хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы боны цытӕн. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ ӕрбацыдысты ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн концерт уагъд ӕрцыд Дменисы хъӕуы. Бацӕттӕ йӕ кодта Цхинвалы районы культурӕйы хайад. Иуыл сӕйрагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иуы ӕрвылаз дӕр уӕрӕхӕй банысан кӕнынц канд горӕты нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районты дӕр. Шины бӕрӕгбон ма август Кашиан фыршина ешастека нелхалысты. Уый размӕ нӕ ӕдзӕмазӕй, суанг ыстӕмазӕй нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ хӕсгӕ кодтой. Мӕ уыдон куы нӕ хӕсыдаиккой, уӕд уыцы хӕдбардзинад ничи банымадтаид, нӕдӕр сыдаид. Ӕмӕ та ацалдӕр мадзал рауад цымыдисон. Дменисы хъӕуы культурӕйы хӕдзары сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой хуссарирыстойнаг артисттӕ ӕмӕ музыканттӕ. Ӕххӕст кодтой патриотон зарджытӕ дӕр. Концертмӕ фӕхуыдтой 2008 азы хӕсты хайадисджыты. Се хсӕн уыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал дӕр. Уый радзырдта, ирон адӕмы цахӕм зындзинӕдтыл бахъуыд рахизын, цӕмӕй мах нысан кӕнӕм, нӕ хӕдбардзинад нын Уӕрӕсе куы банымадта, ууыл 14 азы сӕххӕсты бӕрӕгбон. Нӕ сыхистӕр лӕппутӕ цигъдоры скодтой, къахсӕгтыл фӕцыдысты, уый абоны боны мах хъуамӕ дарддӕр кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дарддӕр ӕй кӕнджыстӕм, уӕдмӕ шалынмӕ стӕм. Ӕмӕ шалынмӕ мах стӕм, уӕдмӕ та хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕм амонӕм, ӕмбарын сын кӕнӕм, кӕсӕй сырсыр куыд уыдис, уыдис. Мӕнӕн кӕсӕй сырбасыдис, суавӕртӕй нӕм ӕрбахаудысты, суыдзӕн уӕзтыбылты, ӕви хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕм амонӕм. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад ахӕм мадзӕлттӕ ауадзы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Йӕ бацӕттӕгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, патриотон концерттӕ сты ирон адӕмы хъӕбатырдзинад ма рох кӕнынӕн ноджыдӕр иу фӕрӕз. Стелла Медойты Ренат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 7. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 7. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 21 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.